Sádaron uggúa bóle pablikóttu baccár maiyafua uggúar uore muhábbot óiye. Haró maiya ze? Baccá óile decór samardari. Sádaron uggúa goru sora de ótoba sóol sora de, ítáttu zodi baccár maiyafuar uore muhábbot óiye de óile, honódin faibo né? Faibo né? No faibo. Ei hísabe ítáttu zettót mazé bóle baccár maiyafuar uore muhábbot óiye, íte hoódde aññí baccár maiyafuaré keéngoillé faiyúm? Báfite, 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 báfite íte bóle morotfua ibá nizoré nize morotfua no kuwalai, nizoré nize maiyafua sázi, maiyafua endor hóor findi, maiyafua endor bóle dheres findi, baccár górot zade, baccá sáb, onor górot mazé honó goróni laibo né, goróni laibo né? Goróni mani buijjó né ze? Añárar decór mazé goróni loito dua. Hoóde goróni laibo né? Baccáre hoóde laibo, no kélaito. Honó dhoilla gorí, íin yar dhoilla ki sefti accíl né? Ze zomanat leikké íin, endilla to ki no accíl? Sefti no accíl, sekin no accíl. Ei hísabe íte baccár górot zai goróni boinné. Goróni boinde boinde góror mazé afón óite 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 óite, keén zare goróni aró asé. Íte bóle góror zeto to baccár afón ói zargói. Hotá ekkán hoilé duñri zai, yián toratori gorí felera. Icára gorónor fúañti fúañti gorí felera. Ítarare hoilé no goré argúnore, ítare no hoilé foijjonto gorí gorí baccár bóle afón ói, ítare bóle dhiuthi diyé dé, baccár maiyafua zibá asé íbare hédmot gorá, nauzubillah. Baccár maiyafuar zeto hédmot lage, hín bekkúnor daitto haré diyé? Ítare diyé. Íta asólor mazé maiyafua né morotfua? Maiyafua. Morotfua óileyo ehón ki? Maiyafua. Íta hísabe baccár maiyafua lot faiyé né no fa? Faiyé dé né? Baccár maiyafuare matá zuri diya forer, matá lot faiyé. Theng sibi diya forer, theng lot faiyé. Gaa dúai diya forer, gaa yó lot faiyé, bekkún lot faiyé, ekkán baade. Yián buijjó dé né? Eén gorír, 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 gorír. Eddin bóle baccár maiyafua gusól gorédde thaimot baccár maiyafuar golar mazé ekkán hár accíl, sin accíl, sunar siyol. Yián bóle hawaye thúrot gorí loi giyói. Hawaye zettót mazé thúrot gorí loi giyói, baccár maiyafuare zettót mazé sunar sin no far, baccá bóle sekin gorér, honikka loiyé dé yián proman no far. Honikka zahir no gorér. Tará hoódde añára no loi. Ítattú uzor loilé hoódde aññí no loi, asóle no lo. Ei hísabe dibo hontú, zettót mazé dóñr dóñr diba diyó no der. Baccá bóle elan gorí diyé dé, bandi ól, tuáñra zeto zon asó, eto zonottún aziya aññí dile do, noóile hóor kúli cek goríyum. Subhánallah. Ki kúli? Ó mare, hóor kúli lóti aññí dóra hái zaiyum goi. Eén hoói, íte bóle mone mone foranor sinta gorí, ek kinare zai bóle guáñra di, Allar hañsé touba goré dé, Robbul Alamin. Ó Allah, aññí morotfua de yián tui zanos, baccá no zane. Ó Allah, cúnar hotá fore Óse zodi sek goijjé de, eçé añí morotfua diyan dahá giyé de óile, añáre to Allah zibone no rakíbo. Ó Allah, añí tor hañsé háñti touba gorír, ar zibone dehá no goijjum. Ó Allah, tui zeéne faros eén gorí, baccar maiyafuar sinnan fafan gorí de zena. تا نگیری کودک حلوافروش، رحمت احد در نمی‌آید بجوش. Ite ene hoódde no hotá iín. Hañdi, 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 sukor faní felai felai ek kinara zai bacaye no deké fán gorí, leftinot giyé fán gorí. En hañda hañdedde awaz no kuli. Ó Allah, aziya zodi añí morotfua diyan dórai de óile añáre mari felaibo. Ó Allah, tui añáre ekká rokká goijjós na buli, ói zattor mazé sukor faní felaiye. ثلاثة لا ترى أعينهم النار. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formádde, tin kisíma maincór sukore bóle jahannamot no dibo. Hoçé? Ibáre hoóde jussai kulor hókum. Sukore no dibo mani, Allah gura gare no dibo de. Yáni Allah bóle tin kisímor manúic ókkololla jahannamor oin háram gorí diyé diyé, jahannamor oin sukot no dibo, subhanallah. Hó kisím de? Ek nombor mazé formádde, عين بكت من خشية الله. Zará duniyair mazé Allar dhoore hañdé, har dhoore? Zará bóle Allar dhoore hañdé, sugottún sugor faní bair goríbo. Allah formádde, "Ó banda, tui zeto boro gunagar óibi, Allar dhoore zodi hañdós de óile, añí tor zibonor guná maf gorí diyum." Ek nombor. Dui nombor mazé formádde, "وعين غضت عن محارم الله." Dui nombor mazé maincóre jahannamor oin háram gorí dibo ya. Zará nizor sugore háram ciz soónottún nizor sugore hefazot goríbo, Allah bóle manúic ókkolore yó jahannamor oin háram gorí dibo, subhanallah. Ek nombor mazé hoillum ze, zará Allar dhoore hañdé, sugor faní bair goijjé, ítaralla jahannamor oin háram, ek nombor. Dui nombor mazé, zará nizor sugore háram ciz soónottún nizor sugore hefazot goríbo, Allah formádde, "Ó juan ól," Allah bóle, "Juan ókkolore yó eilla sugore háram jinis soónottún nizor sugore basai de manúic ókkolore yó jahannamor oinottún hefazot goríbo." Sugor saá de háram ciz. Mesal, begana maiyafua uggwar uzu nozor di soónnan háram né guná? Allar nobi Ali rodiyallahu taala anhure formádde, "Ya Ali," ene bocán dile adu wazor maze maze matile bazi. Ó Ali, "لا تتبع النظرة النظرة الأولى، فإن لك ليس لك الآخرة." Allar Rosul hoódde, "Ali, tor sugore maiyafuaindor ikká nozor foronottún hefazot goríbi. Zodi áñçibar cómot honó uggwá maiyafuar uzu nozor foijjé de óile, foronor fúañti fúañti nozor fírai felabi, e nozor íba Allah maf gorí dibo. Zodi nozor íba fírai baade ar bar zodi saiyós de óile íba Allah maf no goríbo, e saá íba tolla zenar guná óibo, nauzubillah." Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi arek hádisor maze formar, "لعن الله الناظر والمنظور إليه." Allar nobi formar, "Dó mor ummotor jomaat ól, ó morotfuaindor uore Húdar laanot, ze morotfuainde begana maiyafuaindor fothó sai sai, begana maiyafuaindor sóbi sai sai, begana maiyafuain sai sai sukor guná gore ya." Allar nobi formar de, eilla morotfuaindor uore bóle Allar laanot, nauzubillah. Honnúnor uore ze? Zará begana maiyafuaindor uzu hóraf nozore saá, cáhawotor nozore saá, éilla morotfuaindor uore hár laanot? Allar laanot, Rosule hoódde. والمنظور إليه. Zibár uzu saiyé, íbar uore yó laanot. Mesal, añí saiyí, añár uore laanot. Hár uore saiyé? Fot bái añáre zargói de maiyafuar uore saiyé. Íbar uore ki? Tóile uzur íba tóile ósa. Tuñí yó no saiyó, tuáñr uore Húdar laanot, thík asé. Añáre zargói de tuñí saiyó, íbar uore ki laanot? Muhaddisine ekram ókkole formadde, íba zodi sai fare de e sistem loi no norito, sai faitto né? Íba sai fare de engori neille de tollai. Allah mana goijje de, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Allah formadde, "Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra góror maze táiba, górottu zorurotan bair ówa foredde óile, aró zone sai fare de, toré ekka hóraf nozor di fare de, toré ekka sai fare de, eilla sistem loi aiyami jehalotor maze neelito de beporda, eilla beporda ói no neelis, eilla gori zodi neille de óile, tor neelar zoriya honó uggwá morotfua zodi toré ekka hóraf nozor diye de óile tor uore yó laanot." Buijjó né ze hotá yá? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ó juwan ól, mobailor maze ze lengda sóbi ól dahá zar, ín saile yó guná, kiyá ín gom lagedde sódde etolla. Etolla ó musolman maiyafuain ól, ze maiyafua Facebookor maze eilla nizor de asé cehera tuli, nizor sóbi ól Facebookor maze update dila, nizor cehera tuli Facebookor maze ze maiyafua sóbi tulili, toré sai zedún morotfuainde like diye ya, toré sai zedún morotfuainde comment goijje, والمنظور إليه, tor uore yó Húdar laanot, nauzubillah. Mobail sologói osubida nai. Zodi tor sóbi ziyán fuari Facebookor maze diyó de óile, Facebook hodibár maze zedúne like goribo, zedúne comment goribo, zedún like faiyós, zedún comment faiya, eto zone zena goijje de, eto zenar guná loi laanotor gonda tor uore yó foribo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, عين غضت عن محارم الله. Ó musolmanor jomaat ól, ó musolmanor maiyafua morotfua ól, Allah bóle jahannamor oin haram gori dibo ya, ze musolmanor maiyafua morotfuainde nizor bóle sukore haram jinis soónottún hefazot goribo. Haram jinis soónottún ki goribo ze? Hefazot goribo. Ehón ó bazi, basonnán beci muckil ói giyé. Hás gori mobailor gunáttú basonnán beci muckil ói giyé. Kiyá? Mobailor maze golile hás gori zibá Facebook buli hoór, ibáttun basi faredde beci manúic hom táibo. Allah hefazot gorouk. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi hádis corif ot formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Hás gori Rosule formadde, ó mor ummotor maiyafua morotfua ól, tuáñra zodi diyan jinisor Añí nobire garanti dódde óile falon goríba de yíanor, azman lahul jannah, añí nobi tuáñrare jonnotor garanti dilam, subhanallah. Ek nombor mazé zuban yíanore hefazot goríba. Dui nombor mazé lojja están ziyán asé, corom zaga, corom zagare hefazot goríba. Dui nombor mazé zuban dare hefazot goríba. Allar nobi formadde, añí jonnotor garanti dilam. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, tin nombor mazé formadde, wa ainun harasat fi sabilillah. Ó musolman, Allah jahannamor óin haram. Ze musolmane bóle Allar rastar mazé faradari gore, Allar rastar mazé ki gore? Yá hodún onora morkozot zai sóbbe dari no goró né? Mosjid zinda rakó de, yá niyottán thík goríba. Ki goríba? Niyottán thík goríba. Allar rastar mazé zai fara tákile Allah ítaralla jahannamor óin ki gorí de? Haram gorí de. Mor muhtaram buzurg dosto, tóile hoilam dua. Mor muhtaram buzurg dosto, baccar góror mazé goroni táikke de, cúnar sina azi giyói de, íba zettót mazé zai, kunor mazé zai Allar hañsé hañder. تا نگیری کودک حلوا فروش، رحمت حق در نمی‌آید بجوش. Manúic zeto gunágar óibo, guná gorónor baade zodi hainde dóile guná inor monot gorí, Allar bóle rahámot jusát ai, Allah zibonor somosto oforad maf gorí de, alhamdulillah. Ek zomanar mazé bóle uggúa forba doimma manúic accíl. Maincóre nizottú no táile hóros goríyore de asé udár dito. Ki gorí dito? Baaz rewayetor mazé íba Hizir alaihissalame lekí. Maincé de asé hórosolla aile íba nizottú dite dite maincóre firai no dito, de ar zonottú loiyóre dito. Éilla uggúa manúic dite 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 manúic ólor hóros foiya bari giyói. Hóros foiya zettót mazé bari giyói, hóros ola beggúne hóros olla zettót mazé hoórer, íba uggúa date diyé, thaim diyé. Thaimor uore beggún hóros olla házir óiye. Ítarare hoódde, tuáñra siyaror mazé boiyó. Beggúnore bóle boá gorai di. Buzurg sáb mosollar mazé boi giyé goi. Mosollar mazé boi bade asé, ziín gorá forer, ebadot cebadot iín gorér. Ítara hoódde íba ki fool manúic. Buzurg buli hoór. Añáráre boá goráiyeri. Hóros dibolla honó hísab nái. Eén ken manúic. Forinna fuain boá goróni ondiya, no boiyé de. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, eto mazé bóle uggúa haluwa biyari gura fua. Ki fua asé? Haluwa biyari gura fua. Haluwa loiba né, haluwa loiba né. Eén hoi hoi zargói. Buzurg sábe fúinne, fúinne dui dui kai aiccí. Ítara beggúnore uggúa, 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 uggúa diba. Haluwa beggún diba. Diba de thiañ dibolla honó hísab nái. Thiañ zettót mazé no di, buzurg sáb zikir gorá lagi giyói goi. Fua íba bóle hañdi hañdi hoódde, "Huzur, thiañ sára gele mamma maribo, añáre thiañ gún dibolla hoilé ói." Fua íba zettót mazé zar zar hañda cúru goijjé. Buzurgottu honó hóbor nái, ódode boi roiyé. Ettót mazé mor muhtaram buzurg dosto, manúic uggúa bóle, "Ó huzur, añí ekkán manúic goijjí de." Ó Allah, sawal hoddúr dur táki, há sar ke zaga. Ó Allah, añí manúic goijjí de, manúic fura óile, onor hañsé dun thiañ diyum buli hoi. Ó Allar wali, añár manúic fura óiye, e thiañ gún lona buli hoi. Buzurg ókkole nize nize thiañ gún gosái diye, subhanallah. Hare gosái diye? Buzurgore gosái diye. Buzurge hoódde, e boi táikke dun beggún gura fua dhaikké, fúdukkai. Ítara beggúnore zedún fare edún di di, base dun beggún tulós, ítarare no zaito hoós. Ítara bóle beggún thiañ di di di, Baiccé de fua ibá gaththí bañdí, ettór mazé buzurg óre, buzurg neille, buzurg ókkole dile, "Ó dui báiyain ól, añí tuáñrare thiañ doiya no, doiya óilde hon? Allah, Allah Rabbul Alamin hañda sai de de, ki sai? Tuáñra añáttu thiañ for thík asé, thiañ loi no zanor, ki asé? Allah Rabbul Alamin tuáñrar mon sai Allah no diya de. Añí fua ibáre hañdoiya banai, Allattú thiañ maiggi de, Allah fua ibár hañda sai, Allah tuáñrar koros diya faiye, subhanallah. Ta no giri kudake halwa furush, e halwa besoiya fua ibá zodi no anito, ta no giri, ta no giri kudake halwa furush, rahmate hok dar nami ayat bajuz. Allah rahmot juzun no aito, fua ibá hañde de tolla, Allah rahmot juzun tai, Allah thiañ doiya toiyar gorí diye, subhanallah. Ki gorí diye ze? Tóile hañdani Allah fúne ne no fúne? Ó fua ibá morotfua, saziyóre maiyafua de ibá. Zettór mazé hañdar mazé sai, ó Allah, añí morotfua de yián tui zanos, baccá no zane. Ó Allah, zodi cek goródde eçé dóra dóile añáre mari félaibo. En hoi hoi zettór mazé baccá bóle, fua ibá zettór mazé hañdi hañdi Allar hañsé touba gorílo. Allah Rabbul Alamin hawa uggwar maiddome thappor gorí baccá deké fán muúntu sinnán félai diye, subhanallah. Sin zettór mazé baiya ar dase cek gorá forer né? Ite hoódde bazi ebar baccí de. Ar táile mamala beci hótor óibo. En hoi ekku mottor giyói, subhanallah. Ite thaimot touba goijjé de ibá, ekka ekka dhorai goijjé né, beci dhorai goijjé? Keén asé? Ya Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de maiyafua morotfua, توبوا إلى الله, Allar hañsé touba goró, توبة نصوحا. Itar nam Nosuha, ita naki nam? Ita morotfua, maiyafua boinne de Nosuha, maiyafua boinne de ki? Allah hoódde tuáñra Nosuha dhoilla ki goró? Touba goró, yáni háñti touba goró. Ó Cóbe Borator fozilot sódde manúic ól, sára zibon guná gorí felaila, sára zibon naformani gorí felaila, cúde raite añáre zinda rakír buli hoi, goru gusto di, moca gusto di hái, fóñs fóñs gúm gile, Allah guná maf gorí no dibo. Allah guná maf gorí dite ek nombor mazé touba gorá foribo. Ki gorá foribo ze? Hádde huzur hoilla touba. Mor muhtaram buzurg dosto, touba goille tinnán laf, hoó laf? Laf sai né gunári sai? Namate. Touba goille hoó laf? Ek nombor mazé Robbul Alamin guná maf gorí dibo ya. Dui nombor mazé zedin guná gorílam, Allah inore sóab banai denda goram Allah tuli dibo ya. Guná goijjíl din touba goríbar age guná accíl de, touba gorónor baade ín ki nái? Guná nái, ín ki ói giyói? Sóab ói giyói, hoór laf óiya. Tin lombor mazé formadde, musolman jomaat, tuáñra zodi háñti touba goródde óile, Allah bóle bondú banaibó, subhanallah. Allar bondú bondú no hoón né? Hoódde huzur, ín no hoódde Kuranot hoiyé né? Hoiyé. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Allah formadde, zará guná gorónor baade touba goijjé, iman anonor baade zibonor maze goijjé de guná touba goijjé, touba gorí baade boi no táke, وعمل عملا صالحا. Aziya touba goilla, hailla beinna zaiyóre zuwa kélaile háçibo né? Kiyá hoóse? Touba gorónor baade, وعمل amalan saliha, nek amol gora foribo. Óde cóbe borat zodi maf gori diye bole, macállah, beinna óite solo, guná maf óibo né? Ar muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, "Wa amila amalan saliha." Touba goronor baade, toubar uore akú gori boi no tákis, tottú nek amol gora foribo. Ki gora foribo? Hoó na hotá ya. Ek nombor iman, dui nombor touba, toubar baade nek amol gora. E tinnan táile, "Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat." Allah formadde, iman ainno de maiyafua morotfua, touba goille no óibo, touba goronor baade nek amol goijjó de óile, Allah bole goijjó de guná inore Allah kuduroti, kuduroti micin lagai di, "Faulaika yubaddilullahu", Allah bodoli felaibo, "sayyiatihim hasanat." Allah e goijjó de guná inore sóab loi bodoli dibo. Subhanallah. Tóile touba goille añára gunáre Allah sóab loi bodoli di fare. E hotágan Kuranor zoriya buzí faijjí né? Huzure galottú baade hoiyé de né, Kuranottú hoiyé de? Ek. Dui lombor mazé Rabbul Alamin, "Wa kanallahu gafurar rahima." Allah guná ki gori dibo? Maf gori diyan. Tin lombor mazé bondú banaibo híno, híno hoiyé né? Allah formadde, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Allah bole dui kisím maincóre muhábbot gore. Ho kisím? Ho kisím? Ek lombor mazé touba karne walon ko, ek lombor hondorare, touba gorínnare, dui lombor mazé touba gorí pak saf ói zagói de, eilla maincóre Allah muhábbot gore, subhanallah. Ek lombor mazé guná gorí baade touba gore de, ítarare Allah ki gore ze? Muhábbot gore de. Ya hotá waz buzór de naki fúnor de? Maf gorí dibo lode dua. Muhábbot gore de. Muhábbot de. Hoçé akot torin, hoçé bogor fún. Hoçé maf gorí de, hoçé muhábbot gora borabor né? Te hoila de bazi. Mor muhtaram buzurg dustó, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Ó musolmanor jomaat ól, touba zodi goró de óile Allah bole muhábbot gore, subhanallah, "wa yuhibbul mutatahhirin." Allah zará pak saf táke, foriskar táke, clean táke, ítarare Allah ki táke, ki gore? Pak tákon mani dine din bá Lux sabon loi dholiyóre sen mari tákon, íbar né? No, gunáttun pak táke de, íbar Allah ki gore de? Muhábbot gore, subhanallah. Ei hísabe añára touba goille laf fuán fai tinnan, hoán tinnan. Ek lombor mazé Allah ki maf gorí dibo? Dui lombor mazé guná inore ki banai dibo? Tin lombor mazé Allah muhábbot gorí Allahr woli banaibo. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah hoódde añár oli né, ítarattú honó kisimor tension nái, honó kisimor perecani, honó kisimor bói nái. Subhanallah. Ei hísabe touba goille ekka ekka laf né beci laf? Ó cóbe borat falon goródde manúic ól, nombor 1 mazé aziya touba gora foribo. Ki gora foribo ze? Toi touba uwá hondilla óibo? لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله۔ اس کا نام ہے توبہ، نہ کہ لیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تسبیح بخوان توبہ بر لب، دل پر از شوق گناہ۔ Allah, aijja añáre maf gorí de na, háilla zua gelaiyum. Allah, aijja maf gorí de na, háilla zena goríyum. Allah, aijja maf gorí de na, dilor bútore asé de girlfriend loi kosor zaiyum. Keén asé? Íbar nam touba né? Íba hoódde cáire, تسبیح بخوان توبہ بر لب، دل پر از شوق گناہ۔ معصیت را خواندن می‌آید ز استغفار ما۔ Touba añára de hoi faro né, sairgán jinisor nam touba e nosuha. Hoón jinisor nam? Hoón jinis? Añí nombor di di hoóidde yad táibolla. Hoón jinisor nam? Sairgán jinisor nam ki nosuha? Toubaye nosuha. Etodin toubaye nosuha, toubaye nosuha fúnila. Sairgán jinisor nam ki? Ortát háñti touba. Ki touba? Ek nombor. Ek nomboror mazé, ó Cóbe Borat falon goródde báiyain ól, zibonor mazé zedin guná goríla, guná ín beggín sámne aní Allar hañsé córminda ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Ek nombor mazé ki ówa foribó? Goijjó de guná ínor uore aziya ki ówa foribó? Keén córminda óile sóiyi. Hozorot Musa alaihissalamor zomanat bóle rat óiye, ki óiye de ze? Rat, rat, kahássali, zot no dedde, gozob. Zot don nam rahámot, zot don nam gozob. Hotá buijjó né ze? Beci zot don nam gozob, beci zot don nam ki? Bemousummá zot don nam ki? Gozob. Tóile en zot no dedde zomin fáka ói giyói, goru sóol hái no farer, lorasora gorí no farer, manúicor gola fúai zargói, kéti hola mori zargói. Manúic ól Musa alaihissalamor dorbarot giyé, "Ai Musa, ze obosta óiye, one górot boi táikko, añárattú basiyum fán no lar, toi ki goittám?" Hóde, "Allar hañsé zai touba gorí giyói." Zor malik hon? Allah formadde, "فقلت استغفروا." Ó nobi, tuñí hoi do, itarare beci beci istigfar goitto, "إنه كان غفارا." Touba zodi goródde óile, istigfar beci goródde óile, Allah hoódde añí beca beci guná ki gorí diyum? Maf gorí di felaiyum. "يرسل السماء عليكم مدرارا." Allah hoódde añí zor diyóre ki goijjum? Modot goijjum. Tóile touba goille ki fa? Zor fa, ki fa? Ó Allah, engel zunde faddiya. Touba goille Allah zor di ki gore? Modot gore, maf gore bolo. Touba goille Allah zor diyóre ki gore ze? Modot gore. Hozorot Musa hoódde zoror malik añí no, zoror malik ke? Allah. Beggún loi maçot neille. Maçor mazé neeli Musa alaihissalam gorom nobi direct sorasori hotá hoór, "وكلم الله موسى تكليما." Allah, añára duk faitam né engori, zor kiyá no dór? Ó Allah, tor hañsé touba gorí zor de. Etór mazé Robbul Alamin Musare bóle juab de, "Ó Musa, añí keéngori zor ditam? Tor hañsé en uggwá naforman asé, ziba sára zibonor mazé naformani no sáre, aziya yó naformani sáribar niyot nai, éilla uggwá bodkar aziya tor hañsé mojlisot asé, ibar harone añí zor bon gorí félai." Musa alaihissalamor uore zettót mazé Allar torfóttun juab aiccé, Musa hoódde iba gorom no sólot. Musa de, dáçao. 80 bosór foijjonto Hudar naformani goródde, aijjó foijjonto aziya óddo guná sáribolla erada nai de, gunár gatthi loi boi roiyódde, gunár cók zok loi boi táikkodde, ut. Honikka uçíbo né? Musa hoódde Azraile suwar maijjé né? Sep félani aile uçíbo né honikkattú? Ite hoódde, ite to hoi fare mone, ó Allah. Allah na basaiyé de, Musa zodi hoi fare, Musa de añáre ki no goríbo? No basaibo, hoi, kitabor mazé aiccé Buhári Córifot. Engori bóle zuañça di, mone mone boiçáttu uçí, boiçáttu uçí, engori de asé maincé onno faban, hon onno faban? Maincé bóle onno faban, attin maiyafuainde nomazor niyot bendi gorí tuli, maiyafuainde nomazor niyot bana bútore no né? Maiyafuainde nomazor niyot bendi gorí, sadoror goñça di, átor tole tole, dile dile faní fela, Allah, do Allah, Allah, tui hoi faros, tui añáre etodin basaiyos. Ó Allah, aijja bade zibonot naformani no goijjum. Ó Allah, Musa zodi hoi fare añáre zane no rakíbo. Ó Allah, tui añáre ekka Musattún basa zana buli hoi. Allar hañsé zettót mazé mone mone foriyad goijjé, "إن الله عليم بذات الصدور." Monor hotá buzé de íba hon? Etór mazé Robbul Alamin boiçáttu bóle no aitté zum zum zor de, subhanallah. Ki der? Musa alaihissalam Allar loi guccá ói giyé, "Allah, tui no hoódde tor naforman uggwá asé, íba zetór foijjonto mojlisottú no zagói, Allah, tui zor no dibi buli buli. Uggwá manúic hecáb goittó de no uçé. Allah zorka dila, haron ki? Allah hoódde, "Ó Musa, haron ki hoói faron né? Zibar harone bor bon gorí felailam, zibar harone zor diya bon gorí felailam, azibar harone tuáñra beggún zor faiyó de." Subhanallah. Allah hoódde, Musa hoódde, "Allah, hotát illa bodoli ki giyé mamala?" Allah hoódde, "Ó Musa, tubu ilallahi taubatan nasuha." Ibar hañsé en touba goijjé de, ze toubar zoriya añí Allattú rahám agiyé goi, ibar loi selenter óiye, ar bóle zibonot no goríbo, añí ibar oforad maf gorí dilam. Nombor mazé goijjé de gunar uore corminda ówa foribo. Ek nombor mazé gorí felaiyé de, aijjó sar? Gunar uore, añára zibonor mazé beci guna gorí felaiyí, guna inor uore ek nombor corminda ówa foribo. Ki ówa foribo? Dui nombor mazé, ó musolman jomaat, dui nombor mazé añí donottún guna sári diya foribo. E dui nombor mazé sobe boro Allah taala guna maf gorí dibo né, naki guna sári diba foribo? Guna sári diba foribo, guna no gora foribo. Tin nombor mazé cúda aziya sári dile no óibo. Samne zibon zetodin asé, etodin foijjonto zibonot guna no goríba de yiánor pakka erada gora foribo. Faijjum né incállah? Sai zibonot zuwa no kélaiyum, át tulo. Át tulo sai. Allah beggúnore zibonot zuwattún basi faribálla toufik dan gorouk. Allah mo, macállah, alhamdulillah. Tóile tin nombor mazé zibonor mazé guna no goijjum de yiánor pakka erada gora foribo. Ki gora foribo? Hoó na iya? Tin nan, ek nombor corminda ówa, dui nombor ma ki? Iín waz fúni gorot házir ki gorí diba? Ek nombor mazé guna goijjí de yiánor uore corminda ówa, dui nombor mazé guna sári diya, tin nombor mazé muntu zibon zetodin asé, etodin foijjonto guna no goríba de yiánor pakka erada. Hoó na iya? Tin nan, number 4. Sair nombor mazé formadde, ó zogotor musolman bái ókkol, añárattú zodi ar zonor hók asé de óile, ar zonor ki? Foror hók zodi asé de óile, duainnattú háiyore, zodi kuzile Bormat far gorai diyum. Añí no sinos, cena commander in chief. En hoi, nizor poweror domki di, komotar domki di, otoba dasain estariyo, en hoi dasain decor domki di, ó zogotor musolman bái ókkol, ar zonor zodi hók hái no de óile, illa sobe borat kuti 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 lot faileyo, Allah oforad maf gorí no dibo. Oforad maf gorí dite, sair nombor mazé foror hók ín di fela foribo, faille maf sai fela foribo, maf zodi sai no faro, di fela foribo, di zodi no faro bái, Allar waste zulum gorí háilam, yá bekkún dheça boni giyé goi, ar ek Allar waste maf gorí do na. Kiyá hoó ze, zeilla hóraf manúic óibou, ekkale loil de, ín zodi maf saile maf dibo né no dibo ze? Dibo né no dibo? Edin ekkán añára Cáf Bazaror madrasat gothon óiye. Ere Cáf Bazaror manúic bekkún dol óiye. Ekzonore 10 minit, 10 minit hotá hoóar diye, ere uggúa onora siniba hókumot goijjíle, nam no hoiyó na, íbare hoóar diba uçí motto bet gorí hañdi félaiye. Hañdi hoódde, "Bái, en ol, añí bout din tuáñrar uore hókumot goijjílam decót táite, óite fare zulum gora giyé, óite fare en en gora giyé, añáre ekká maf gorí dibo na." Añí diba ek nombor hotá hoi, macállah. E hotá onor fuañti fuañti zedún asón bekkúne kama zodde bái, añára tore kolomottún maf gorí dilam. Ei hísabe musolmanor jomaat, ar zonor zodi hók asé de óile, ín faille di fela foribo, di zodi no faro de óile, Allar waste ínore maf sai fela foribo. Ki fela foribo ze? E sairgán jinisor nam toubaye nasuha. Hoán jinis? Kiyá hoó ze? Allar hañsé córminda óila, guná sári dila, cámne no goríba de yíanor erada goilla, foror hók asé de hín dibálla toiyar no óila, íbar touba hín sóha no óibo, Allah íbar oforad maf gorí no dibo. Kiyá hoó ze, aziya rait íba falon gorí boille, falon goille óibo né náki e niyom kanun zana foribo? Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, e sairgán jinis ínore rakí, aziya bole ze maincé kumu laila, aziya raitor maze ebadot goríbo, Allah íbare bole bori pak gorí dibo ya, etolla hoó de cóbe borat. Etolla hoó de ki? Ín bekkín rakíyore Allar hañsé touba goille maf gorí dibo de, etolla hoó de cóbe borat. Etolla hoó de ki? Hono borat bák goríbo de, gustor bák gorí en hoiyum né? Allah añárar ílla no hoibolla toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Allah hoó de, ó iman ainno de manúic ól, tuáñra Islam dormo zodi mano de óile bekkín man, hokkán maniba, hokkán no maniba, miçágin falon goríba, titagin sári diba, éilla no goris. ادخلوا في السلم كافة. Allah formadde, Islam dormor bútore furus saf golo goi, zeton ziyán gora foribo yían gora foribo. Nomazor zodi thaim aiccé de óile, duandari bad di, sóori bad di, duniyabi zeto ham asé bekkín bad di, nomazot tiyai za foribo. Jihador thaim aiccé de óile, duniyar arzu tamanna bekkín, besa kina bekkín bad di, jihadot za foribo. Ruza raibor thaim aiccé de óile, ín bekkín bad di ruzat tiyai za foribo. Zakat dibar thaim aiccé de óile, zakat dibolla foribo. Hoj goribar thaim aiccé de óile, hoj gora foribo. Muúntu gunar zodi adda soler de óile, guna ín sári diya foribo. Zeton ziyán gora fore, zeton ziyán sára fore, ínore goronor nam ادخلوا في السلم كافة. Allah formadde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, Islam dormo zodi mano de óile, furus saf mano, sára forer din sáro, gora forer din goro, ولا تتبعوا, cóitanor etteba no goijjo. Har? Cóitanor etteba no goijjo. إنه لكم عدو مبين. Cóitan hoó de íba añárar ducmon né dustó? Ducmon né dustó? Añárar baf óite ducmoni gorí gorí aiyér de. Añára foijjonto asé, hon foijjonto? Kiyá hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, خلائق صدا مکروہ دغا سے، پھر آتا ہے وہی راہ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Abdul Kader Jilani rahmatullah dhak bole cóitan aiyér de. Hé cóitan, añí touba goríyore ekka gom ói zaibólla sair. Allah añáre maf gorí dibo né? Hare hoódde? Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi. Abdul Kader Jilani rahmatullah hoódde, Musa alaihissalame tuáñre ziyán hoilé yían goillé Allah ki gorí dibo? Te tor ammá de bóle hoódde cóitane, tui de boro uggúa murukko. Hoódde keén? Tui uggúa añí elómdar buli buzíyore, tottú ekkán hotá fusár loilam. Tui añáre Adamore ekkán sóida goittí hoilí, insánore sóida goron jayez asé néki? Hondilla fahám de dikká. Insánore sóida goron mane ki nái? Ekmatro sóida hare gorí fare de? Allaré sóida gorí fare de. Tui insánore ke sóida goittí hoór, nauzubillah. Tui de boro elómdar buzíl thakilam, tui de boro ki jahel na, nauzubillah min zalik. Hottór nalaik dikká na. Musa alaihissalamor dorbaror mazé aiccé bóle. Musare hoódde, "Ó Musa, añáttu ekka gom ói zaito mone hoór, touba goitto mone hoór, Allah touba kobul goríbo né?" Musare bóle Allah hoódde, "Ó Musa, ite Allar toubar doroza sóhoz." Hoódde ki? Adamor hoborot zai uggúa sóida dito hoó. Musa alaihissalam bóle hoódde, "Ó cóitan, Allah hoódde Adamor hóbor zai uggwá sóida ditiya, Musare hoódde, Musa, zibare ziyata táide sóida no gorí, ibare mor alom badai sóida goijjum de yián no buzís. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde, iman ainno de maiyafua morotfua, tuáñra cóitanor etteba no goijjó, cóitan razi óde ham no goijjó, cóitanor ham no goijjó. إنه لكم عدو مبين. Allar hañsé, tóile añára aijja Cóbe Borator din ek nombor mazé touba goijjum. Ek nombor ki? Touba. Dui nomborot ki? Añára nofola nomaz beci beci goijjum. Ki ze? Hóde nofola nomazor mazé kerat honnúa fora foribo, hó rakat fora foribo, iín nai. Córiyotor mazé ki? Nai. Tuáñrttu mone hoór sair rakat foro goi, mone hoór só rakat foro goi. Toi afzol de faille lamba kerat. Uggwá maincé 10 minitor mazé sair rakat foijje duniyot eri. Hon niyot? Ar uggwá maincé 10 minitor mazé ek niyot foijje dui rakat. Afzol beci lamba kerat loiyóre foijje de íba ki faibo? Sób afzol, subhanallah. Etolla afzol de baiththá kerat foronottún bare lamba kerat loi foronnan afzol. Tóile añára Cóbe Borator din ek nombor Allar hañsé touba goijjum, dui nomboror mazé nofola nomaz beci beci foijjum. Subhanallah. Faijjum na ze? Hás gorí tahajjudor nomaz. Kiyór nomaz? Tahajjudor nomaz foro. Tahajjudor nomaz yián beci afzol ebadot. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, أيها الناس, e manúic ól, أفشوا السلام, tuáñra salamore beci beci do, ezzon ar ezzonore salam do. Añárattú salamor rewac nai. Salam dile añí cóñre ói zaiyum, en mone goré bálla, hodún boddorollai salam di no fare de, kiyóllai? Boddorollai. Íbar bútore nuarer de. Imam Cibili rahmatullahi alaihi, ki nam ze? Imam Cibili rahmatullahi alaihi bóle áñçi zargói, baccár fua uggwá áñçe beci ma engori engori áñçer. Kengori? Dhuwa fulai fulai áñçer. Allar woli hodún, عشق آمد لاأبالي فاتقوا. Allar woli hodún, ore hono power ore no dhora. Imam Cibili rahmatullahi alaihi fua íbar engori gora zaiye. Gora zaitto ma saiba baccár fua de hísabe, íba bura manúic, ei hísabe, bura óiye de óile, íba baccár fua óiye de óile, hotá hoite dhoraibo na? Etor mazé de bura. Añí honnúa sinós na? Añí no sinós? Ar engori ka sali. Etor mazé Imam Cibili rahmatullahi alaihi juab der de, "Ó futu, añí tore cúru óite céc foijjonto sini." Ken sinós de? Tui foila uggwá nafak fanir fura accíli. Ar kiyottú banai de? Tui foila uggwá nafak fanir fura accíli. Yar baade uggwá metoror gaththi, faihanar gaththi. Kiyór gaththi? Eçe asé na nai? Sille bottor hon no faibo? Dui lombor mazé faihanar gaththi, tin lombor mazé moronor baade lok fugor adar bonibi. Allar woli ólor hotár mazé asor asé, ki asé? Allar woli ólor hotár mazé asor asé. Etor mazé baccár fua íba bóle buzí félaiye no ki? Añí ki loi kibir gorí de, ki loi borai gorí de. Asol mazé to añáráre Allah uggwá nafak fanir fura loi banaiye. الكبرياء ردائي والعظمة إزاري. Kibir hoó de yián bóle Allar cador, Allar ki ze? Cador. Borai hoó de yián bóle Allar longi, Allar ki? Allah formadde hádise kudusit, "الكبرياء ردائي والعظمة إزاري." Zará añár borai loi, zará añár dase kibir borotto loi, zará bóle duniyar mazé thanatani goribo, ortát zará duniyar mazé kibir goribo, borai goribo, Allar nobi formadde, ítarare bóle jahannamot dibo. Hoçé dibo ze? Jahannamot dibo. من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر لا يدخل الجنة. Rosul formadde, ó maincóre jonnotot no dibo. Zarar bóle ontoror mazé raiyar dona borabor zodi kibir asé de óile, Allah bóle, illa kibir ola manúic ókkolore jonnotot no dibo. Hoçé no dibo ze? Jonnotot no dibo, mor muhtaram buzurg dustó. Etolla salam dile manúic ókkolottú ki zagói? Kibir zagói? Allar nobi formadde, "أيها الناس, ó manúic ókkol, أفشوا السلام, tuáñra beci beci salam do, salam dile muhabbot bare, salam dile kibir zagói." Yá hodún salam de de, hoó de, "Good morning, good afternoon." Keén asó? Añára siyasi media zai diba, ere forisoy diya ba, ki diya ba de? No matiya, siyasi media zai de dekí diba, tuáñr ekka forisoy de. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi" diye, ar zone de boddo hoó de, "Good morning." Ki bole? Ite zodi óite kiyamot foijjonto "Good morning, good morning" gori gori salam diyat táile ekka sowab faibo né? Haram no faibo. Toi, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." E salam ma zodi hono uggwá goijje de óile, Allar nobi formadde tare 30 cán sowab dibo, subhanallah. Hoón ze? Hoó de huzur kengori? Rosulor samne manúic uggwá aiccé, sahabi uggwá. Aiyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Rosul hoó de ite 10 cán sowab faiye. Hoón? Yar bade ar zone aiccé, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Rosul hoó de ite 20 cán faiye. Ar zone hoó de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu." Allar nobi formadde ite 30 cán sowab faiye, subhanallah. Ekkán sowabor kimot hoddúr? Allah Rabbul Alamine formar, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه." Hácoror moidanor maze, zettót maze sowabore mafa sufa goribo, hattú sowab beci óiye, hattú guná beci óiye, ettór maze mor muhtaram buzurg dustó, uggwá maincóttun bole ekkán sowab hom óiye, ekkán bole guná beci óiye, ekkán ki hom óiye de? Sowab hom óiye, ekkán ki beci óiye? Gunár falda bari óiye, sowab ekkán hom óiye, ekkán guná, sowabor falda ki óiye? Fatol óiye. Itare Allah zettór maze jahannamot di felaito sar, ite bole, "Allah re, Allah, añáre baba beci muhabbot goitto, mamma beci muhabbot goitto, añár bondú ahbab sábe beci muhabbot goitto. Allah, añáre ekka suzuk de sá na aziya. Itara añáre felai kura usto no há, añáre felai ore de asé dawot no za, Allah, añáre felai kissú no gore." Ei hísabe Allah zodi suzuk de óile, Allah añáre ekkán tara sowab di modot goribo. Allah bole, "Ó banda, tui Kuran Corifor ayat no foros?" Hoó de, "Allah, buijjí to, ere Kuranor ayat uggwá asé de, يوم يفر المرء من أخيه وأبيه وأمه وأبيه." Kiyamotor maçor maze zettót sowabolla báiyor hañse zaibo, bái no táibo, bái daibo, فرّ يفرّ ka maana bhag jana. يوم يفر المرء من أخيه. Kiyamotor maçor maze zettót maze báiye báiyor hañse sowabolla zaibo, báiye bole, "Ó bái, añí tore no sini, añí tore no sini, tui añár bái no buli hoi." Cúddor mar feçor bái, ze bái báiyolla foran di felail, e bái bole sowabor bela sai, bái no kuwa laibo, subhanallah. Yar bade bafor hañse zaibo. Bafe bole, "Ó de fut, tui añár fua de óine, mogor de asé añí tore sowab no diyum." Fuaye hoó de, "Abba, tui añáre sowab kiyá no dor? Duniyar maze, abba, tui añáre sára kissú ham no goros. Ó Allah, ó abba, tui añáre duniyar maze bazilam de zomin besi, eilla de asé mammar mohorana besi, gór besi, zaga besi. Ó abba, tui añáre duniya suraili, eilla tor ekmatro adoror fua. Aziya ekkán sowabolla jahannamot zai de. Ó jahannamor beci got gorar. Tottú asé de nomazor sowabottún, hójor sowabottún, telawotor sowabottún, zikiror sowabottún. Ó abba, añáre ekkán sowab di, Allar waste tui añáre ekkán jahannamottún basa zanaiya. Allah formadde, etón bole bafe beci hotá no hoi, fuattú suran mari, en uggwá dur dibo, zibonot lot no faibo. Tóile sowab ekka ekka dami, beci dami. Yar bade mar hañse zaibo, mare hoibo de, "Amma, añí honna hoi farom né, tor fua Abdullah Abdur Rahman, zibare tui Allah felaiyore kissú no hos, nize no fide añáre fidani, Allah bóli ki no goródde asé, éilla uggúa tor holizar tukura fua, aziya jahannamor uore zargói de ekkán suwabolla. Ó ma, tottú suwab beci asé, ar ekkán suwab de zana, baba no de, boddaye no de, babaye no de, bodda no de, futuni no de, egon agusti kiyó no de. Ó amma, tui zodi no dor de óile añáre hora dibo bóli, añára zettót mazé sukor faní zari zari, nizor afon mattú ekkán suwab tuwaibo. Etor mazé musolman jomaat ol, bái ókkol, ó dófut, aziya hainde hainde sukor faní felai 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 faribi. Aziya hainde hainde sukor faní urai felai faribi. Tarfore suwab no diyum, tor dhoilla fua jahannamot zoli faribi. Tarfore suwab no diyum, kiyólla hoi faron na? Zeilla tui bazile añí no dir, éilla añáre añár maye no dibo. Suwabor belar mazé kiyó kiyór no óibo. Tolla añár muhtaram buzurg dustó, suwab hoó de ekka ekka dami né beci dami? Ekka ekka dami né beci dami? Ó musolmanor juwan ol, style gorí salam, good morning dóde, good afternoon dóde. Mogor zodi tui untú good afternoon, good morning no hoi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E salam zodi dóde óile Allah Rabbul Alamin zare dili, ibar dilot kibir asé de óile, tor dilot kibir asé de óile Allah wac gorí maf gorí dibo ya. Dui lombor mazé zare dili ibar dilor mazé tuáñr muhabbot foida gorí dibo, subhanallah. Etolla Rosule formadde, ayyuhan nas, ó manúic ol, afshus salam, tuáñra beci beci salam do, beci beci ki do? Beci beci salam do. Wa at'imut ta'am, dui lombor mazé hána hábo, ki hábo? Zagir fua raikkó né? Keén asé? Sairó zagir fua asé, tui attú no sai. Macállah, tottú asé niki? Ekzon, macállah, duizon. Alhamdulillah, rakó ze. Ó musolmanor jomaat ol, zara bóle hána hábaibo, itarare Rabbul Alamine formadde, ek lombor mazé zara salam dibo, dui lombor mazé ar zonore hána hábaibo, zagir rakí hábaiba, zagir fua rakí asé, bar muhtaram buzurg dustó, kiyamotor maçor mazé bóle, Eilla bóle duwá hátar óibo, eçé háttú uggúa hátar, eçé háttú uggúa hátar. Mazóttu uggúa rasta táibo, jonnotor mazé manúic ól zaibo. Jonnotot zaibar cómot mazé ezzone dhak dibo, e dhakor gúno jahannami, e dhakor gúno jahannami. Ezzone hoibo de, "Ya fulan, ama ta'rifuni?" E folana, ó Háfez sáb, hoçé zor goi, tui añáre no sinós né? Añí hoóde honnúa hoi faron né? "Ana allazi sakaituka sharbata ma." Ó folana, añí honnúa hoi faron né? Zibá toré duniyar mazé ekbar corbot hábailam, toré duniyar mazé ki hábailam? Toré duniyar mazé corbot hábailam, toré duniyar mazé añí faní hábailam, toré iftari gorailam, eddin bát hábailam, toré zagi rakílam, hoór dilam bóli, ite zettór mazé hoibo bóle, ar hoddúr zaite zaite hoibo de, "Ya fulan, ama ta'rifuni, ana allazi wahabtu laka uzran." Añí toré moulovi sáb de yíanolla somman gorí, háfez sáb de yíanolla somman gorí, uzu banaibálla luça faní uzur bebosta gorí dilam, faifor bebosta gorí dilam, toiletor bebosta gorí dilam, uzu banaibálla luça uggúa tor muúntu aní dilam. Íba añí kiyólla dilam de hoi faron né? Añára manúic thík moto nomás fori no fari, bála moto ham gorí no fari. Allah tuáñra moulovi ólore rahám goríbo de hoi de uinní, añárar ekká cúfaris goríbolla goijjílam de. Allah bóle dhak dibo, "Ó folana, ite hoór din toré goijjé né?" Allah goijjé. Allah hoódde cúfaris gor. Allah bóle cúfaris goronor fuañti fuañti Allah jahannamor hengkaf lagaiyé de, hengkafore kúli, bana hána bailde, zagi rakíl dibar fuañti jonnotot di félaibo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, dui lombor mazé formadde, "Wa at'imut الطعام. Ek nombor mazé zará salam dibo, dui nombor mazé zará, duiyar mazé manúic ólore hána hábaibo, tin nombor mazé formadde, وصلوا بالليل والناس نيام. Zará de asé fuañitta manúic ól gúm gile, ratiya uçí tahajjudor nomaz foribo. Tahajjud nomaz ki foribo? Ratiya uçí manúic gúm gile aste aste ki foribo? Tahajjudor nomaz foribo. Allar nobi formadde, تدخلوا الجنة بسلام. Permission fai félaibo de, abas sára, asanor sáte Allah bóle jonnotot dhúkai dibo, subhanallah. Hoón ham goijjé de óile? Hoón ham goijjé de óile? Tinnán. Ek nombor ma ki? Salam. Ek nombor ma ki? Salam hondilla? Salam alaikum. Salam alaikum. Iya siyasi miyasi miting ot zaite dekí diriya. En ocánti lage, ibá dhoóñr manúic óibo aijja. Salam alaikum. Ibá salam no. Ó bazi, en gór bútore, gar bútore power rakí, bitu rakí, añára salam macún no gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum no. Ki nam? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Salam ma ki style olla diya foredde naki sowab olla diya foredde? Sowab zodi faito mone keéngori diya foribo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farim né incállah? Allah beggúnore toufik dan gorouk. Dui lombor mazé hána hábon, dui lombor mazé ki? Hána hábaile sowab né guná? Hána hábaiba. Ya dhoóñr manúic zon asón, tuáñra dhoóñr hábaiba. Gorib hábaiba, mazé mazé gorib manúic óileyo hábaiba. Tin lombor mazé fuañitte uçí ki foron? Tahajjudor nomaz foron. Tahajjudor nomaz zodi foijjó de óile, تدخلوا الجنة بسلام. Azanor sáte hoçé zai fariba? Jonnotot zai fariba. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Cabanor 15 tarik raitot, Cobe Boratot, ek nombor mazé touba goijjum, dui nombor mazé nofol nomaz beci beci foijjum, tahajjudor nomaz foijjum. Subhanallah. Tóile añára zará aijja rait mani cób bedar, raitoré zinda rakón, ki gorón de? Zinda rakón, iíno faida dibo, iíno añára Kuran hádis hotá fúnir na, iíno ebadotor bútore cámil óibo. Neçibar agottún fuañitte uçónor obbác nai de óile, dui rakat otóba sair rakat nofol nomaz foredde óile, tahajjudor niyot gorí, Allah ibáre tahajjudor sowab dibo, subhanallah. Ebbe normal loile, ze musolmanor maiyafua morotfua ecar nomaz jamator sáte foijje, fojoror nomaz jamator sáte foijje de óile, Allah bóle fura raitor sowab dibo, subhanallah. Yián óile foijjum nomaz, yián óile ebbe normal lan, yián óile ki? Ek nombor mazé touba, dui nombor mazé ki? Nofol nomaz beci beci foijjum. Honóre borator nomaz foijjum na? Borator nomaz nai. Borator ki nai? Eto rakat, e rakat, e kerat, iín de asé, honó nai, Kuran hádis dile sobut nai. Etolla nofol nomaz foijjum dui nombor. Tin nombor mazé telawote Kuran. Tin nombor mazé ki? Kuran telawot goriba. Ki goriba ze? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Kuran Córif foille beci laf, beci ki de? Allar Rosule formadde, من قرأ حرفا, ze honó uggwá horof foijje, uggwá ki? Horof, uggwá horof zodi foijje de óile, فله به حسنة, Allah hoódde ítalla sowab leká zaibo hoddúr, والحسنة بعشر أمثالها. Ebbe normally dibo de, kaida thík nai, fora thík nai, ene ar dada tara foijje de, hái be lim mim ma sad. Ki asé? Eilla gorí foijje, mogor ekhlasor sáte foijje, kiyór sáte foijje? Allah bóle, íbaré dó, uggwá horofor bodola 10 sowab dibo, subhanallah. Ar uggwá dada accíl, Kuran Córifor ayat mazé mazé mugosto accíl beci, mogor añí ebzanottu ayat dóritu. Íba hoó ze, كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشهر, بالشهر íbar ki hoitó de? بالشهر ونبلوكم. Bar muhtaram buzurg dustó, eilla ekhlasor sáte zodi ebbe sodor bodor gorí foilleyó, Allar nobi formadde, والحسنة بعشر أمثالها. Itarar dhoilla gorí foillé, e modur kontho loi eklasor sáte foillé, iín hodún dibo de yián Allah sára kiyó no zane, subhanallah. Uggúa horofor bodolat 10cán dibo hoiyé de, ebbe normal no hoiyé de, howa hon no hoiyé de? Normal no dise age dhaktore, yar bade yar uggúa, yar bade yar uggúa, ke hoóde? Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, 10cán dibo de uggúa horofor bodolat, iín ebbe hon tarar gin, normal añárar gin dibo de, hon tarar gin. Salamot gorim tarare, e dorman 10cán di buz gorim ói gella, bigoiri hisab, hisab sára dibo, alhamdulillah. Mor muhtaram buzurg dustó, Rosule hoódde, لا أقول ألف لام ميم حرف. Rosule hoódde alif lam mim. Yar howa, howa. Ei, tará zani félaiye, waz fúinni. Yar howa. Allar nobi hoódde, musolmanor jamaat. Abar gorí. Alif lam mim. Bekkúne eklas suwabor niyot goijjó na? Añí foijjí de suwabor niyot goijjí. Ki niyot goijjí? Alif lam mim. Foijjí de na? Allar nobi hoódde, لا أقول, añí en no hoiram, ألف لام ميم حرف, íba uggúa horof de yián no hoir. ألف حرف, eçé alif uggúa horof, ولام حرف, eçé lam uggúa asé de, lam uggúa sira horof, وميم حرف, mim uggúa horof. Tóile zogotor musolman báiyain ól, honó uggúa manúic zodi alif lam mim ibáre zodi eklas sáte foijjé de óile, ebbe normal lore bóle, Allah tin doce 30cán suwab dan goríbo, subhanallah. Hoón suwab ze? Tin doce 30cán suwab dan goríbo. Etolla cóbe borator din, eskai gusto diya hái, duanor maze mobail sibi sibi boi no táikko. Mobail zodi asé de óile software Kuranor uore meli, kiyór uore meli? Añárattú mobail asé, eçé 1000ottún bare beci kitab asé, alhamdulillah. No buzó ze? Beci, mane dami dami kitab asé. Só Kuran Corif, e Kuran Corif meli, Kuran Corif zodi furan cóle boi boi, eklas sáte zodi Kuran telawot goró de óile, Allah suwab ekka ekka dibo ne beci dibo ya? Ke hoó ze? اقرأ كتابك. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor maze bóle, اقرأ وارتق, e ayat for, ek tala ut, e ayat foribo, ek tala lif loi uçibo. Kuran Corif maze 6664 ayat asé, subhanallah. Ho házar? 6664 ki asé? Allar nobi formadde, Kuranor foriya manúic ól, اقرأ, Allah hoódde for, وارتق, ut. Ke asé? Allah bóle hoódde Kuran foriya manúic ól, e ayat foribi, ek tala lif loi uçibi, hái mara no foribo. Zettót maze cúru óite loi, habar sabar cómina munafan, 30 fara zettót maze fori fulaibo, 6664 tala lif loi jonnotor uore uçibo. Subhanallah. Tóile uggúa kamel ba amol goróiya hafezore Allah jonnot dibo de, yíanor tala huán táibo? 6664 tala, subhanallah. Hoódde huzur, tala ín hoddúr, eddúr dúr óibo de né? ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman loi zomin loi zeddúr, ó Kuran foriya báiyain ól, ek ayat zodi foródde óile, ek tala dibo de yían, asman loi zomin loi zeddúr, eddúr, eddúr, 6664 tala dibo, alhamdulillah. Ei hísabe hafez banaile laf ne gunari? Ke hoó ze? چھوڑ کر قرآن کو مسلم، حق سے بیگانہ ہوئی، دین کو رسوا کیا اور آپ بھی رسوا کیا۔ Aijja musolmane Facebook faiyóre, kolobottún Kuran bair gorí diye ya. Beinna bozoror turi motto saá de, girlfriend e boys toys diye ne, SMS TSMS goijje ne, ya mukot dóre duwa, kina duwa? Facebook goille, añí sóbi ekkán update dilam, ere upload dilam, yar maze comment goijje ne, yar share diye ne, like goijje ne, hotiya. Neçottú uçí fottór, aijja mor muhtaram buzurg dustó, hoóidde thík né bethík? Mor muhtaram buzurg dustó, age dekkílam de fozoror nomaz foronor baade bafe hoitó de, "Folana, hámot no zais, Kuran for", hoitó né no hoitó? Yá mor muhtaram buzurg dustó, musolmanor górottún Kuran bair ói giyé goi, musolmanor góror maze maiyafuar átot Facebook giyé goi, morotfuaindor átot Facebook giyé goi, burar átot mobail giyé goi, hoiccár átot giyé goi, moloir átot giyé goi, zalemor átot giyé goi, bura bura amir sábore Facebook salar. Ki salar ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, sobor rator din dui lombor maze Kuran telawat beci beci goríyum. Faijjum né incállah? Huzur, añárattú Kuran Córif no aiyé, tui añára marum zaiyum né? Na. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formádde, honó uggwá manúic zodi sura Ehlas, sura ki ze? Sura Ehlas mani Qul huwallahu ahad. Sura Ehlasore tinbar telawat goríbo, Allah manúic ibare ek kótom Kuranor sowab dibo, subhanallah. Ei hísabe foroiya, no foroiya, zanoiya, no zanoiya, hafez, gair hafez, bekkún Allah option salu asé né nai? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ek nombor aijja touba goríba, dui nombor maze nofol nomaz beci beci goríba, tin nombor maze Kuran telawat beci beci goríba. Hafez fuain no gúm zaiba aijja, ki goríba? Baba mori giyé babar namot, mamma mori giyé mammar namot, hoó né iya? Tinnan, hoó? Ek nombor touba, dui nombor nofol nomaz, tin nombor ma ki? Kuran telawat gora. Ki telawat gora ze? Kuran telawat gora. Sair nombor maze afzaluz zikir, la ilaha illallah. Sair nombor maze zikir beci goriba. ذکر شمع کا مزہ ہے، ذاکر اسے پوشیو۔ Añára fori to zuro na, or or zane de na. Or or hásé tale beci betar. ذکر شمع کا مزہ ہے، ذاکر اسے پوشیو۔ شاہ گل میں کیا مزہ ہے، بلبل اسے پوشیو۔ اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ عاشقوں کی کام ہے۔ Ó musolman jamaat, beci beci zikir goriba, وسبحوه بكرة وأصيلا. Allah hoódde aijja bina zikir goró, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Allah formádde, ó imandar maiyafuwa morotfuwa, Allar zikir beci beci goró. Hobor mazé bóle Allar zikirottún bari hobor azabore maf gorai fare de, hobor azabore domon gori fare de, hobor azabore mitai fare de, ekmatro zikir la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki gora? Zikir gora. Ki gora ze? Etolla sair lombor ma ki goijjum? Hoódde huzur, zikir añárattú aiyé né, kintu añára moulovi sáb de na aiyé na. Hozorot Musa alaihissalam, honna ze? Musa Allattú fusár lodde, Allah, tui añáre en uggwá niyom, niyom de asé ki de? Zikir de. Notun zikir. Ki zikir? Notun zikir. Allah, zibonot añí bade honikka no zani. Eilla uggwá noiya sai, ar uggwá zikir de Allah. Musa ye hare hoiyé de? Allare hoiyé de, Allah Rabbul Alamin en uggwá notun zikir diye, la ilaha illallah. Musa hoódde no mati táne ora bazi, beci gorom. Kiyá hoó ze? Allah, iba niki faiyó de? Iba to bekkúnottú aiyé, kaferottú aiyé iba, Hinduttú aiyé, Borgattú aiyé, Sakmattú aiyé. Allah iba faila de né? Allah hoódde, Musa, iba bekkúnottú aiyé. أفضل الذكر لا إله إلا الله. Duniyar zeto lamba lamba zikir ól asé, in bekkúnor fozilot dawot dile, la ilaha illallahর fozilotor borabor no óibo. Etolla añárattú lamba cura zikir no aileyó, honna goijjum? لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا محبوب إلا الله، لا معشوق إلا الله، لا حبيب إلا الله، لا معشوق إلا الله. Faijjum né, incállah? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ar uggwá zikir ebbe lasottún Buhári Córifor hádis ibá. Allar nobi formadde, "كلمتان خفيفتان", en duwá kolima zun foille Allah beci muhabbot gore, "ثقيلتان في الميزان، خفيفتان على اللسان." Amol namar faldar mazé beci bari, hoóre ze, sóabor faldar mazé beci bari, zubanor mazé beci fatol. Hotá buzá no zar? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor zat ól, maiyafuainde ekka beci goittó sa. En duwá kolima, ze duwá kolima Allah beci muhabbot gore, fosón gore, amol namar faldar mazé beci bari, sóabor etebare, zubanor mazé foronor etebare beci fatol, foronor etebare beci fatol. Ibá Buhári ebbe las hádis. Ibá ki? سبحان الله وبحمده. Foro. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Faribá né? Ic, aibó né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hoó no iya. Ek nombor touba, ek nombor ki? Dui nombor nofol nomaz, dui nombor ki? Tin nombor mazé ki? Kuran telawot. Sair nombor mazé ki? Zikir. Sair nombor mazé ki? Zikir. Afzaluz zikir honna? لا إله إلا الله. Fañs nombor mazé dua nizolla goriba, bafolla goriba, bibilla goriba, camilla goriba, attiyo sózonolla goriba, egana gucthi beggúnolla dua goriba. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان ادعوني أستجب لكم. Allah formadde, ó musolman jamaat, tuáñra dua goró, añí dua kobul goijjum. Subhanallah. Allar nobittú sahabi uggwá fusár lodde, يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟ Ó Rosul, hon thaimor mazé Allattú dua goille Allah beci dua kobul gore? Sahabi uggwá Rosulottú fusár lodde, يا رسول الله، hon thaimor mazé añára dua goille Allah de asé dua ki goribo de? Kobul goribo. Hon thaimot beci dua goille Allah dua kobul goribo? Rosule diyan somot dahái di hoón. Ek nombor mazé foros nomazor baade, kiyór baade? Foros nomazor baade bóle dua goille Allah dua ín beci kobul gore. Subhanallah. Dui nombor mazé, ó musolmanor jamaat, fuañitta bóle uçí tahajjudor nomaz fori baade, میان عاشق رمزی است، میان عاشق معشوق رمزی است، کراماً کاتب را خبر نیست. Fuañittar somot mazé bóle Allah de Rosul loi en hotá hoito de, Jibrail uddú no zanito, subhanallah, kiraman katibine no zanito, subhanallah. Fuañitta uçí zettót mazé gunu, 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 ó Allah, declar, en hoi zodi magot dóile, ó Allah, camilar, en hoi zodi cami magot dóile, ó Allah, rizuklar, rizuklar dóile, ó Allah, sorilar, sori magot dóile, zattú ziya Allah gori yián zodi magot dóile, fuañitta uçí, Allah formadde, أستجب لكم, añí Allah kobul goijjum. إذا سألت فاسأل الله. Allar nobi formadde, ó banda, maga foredde óile hattú mago? Hattú? Kiyá? Allah hoóde honna, ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Netar doroza raitor 12ta baze kúla no faiba, 4ta baze aile kúli no fariba, cónibare kúla no faiba, cúkkurbare kúla no faiba. Allah Rabbul Alaminor dorbar ziyán ziyán all time open, subhanallah. ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Allar nobi formadde, "من لم يسأل الله يغضب عليه." Allattú bóle no magile, Allah bandar loi guccá ói zagói, subhanallah. Bandattú magile, bafottú magile, fua guccá ói zagói. Bafe zodi fuattú kúzile ekbar, ottú duibar, bafor loi fua naraz ói zagói. Ó musolmanor jomaat ól, Allah de hon no hoi faro né, zibattú no magile Allah guccá ói zagói. Etottú dec lar né no lar? Dec lar né no lar? Dec zodi lar de óile guná goijjí din, Allar hañsé bekkún zodi fuañitta uçí uçí, aziya buli hotá no, Allar hañsé maigedde, "Ó Allah, añárattú hímmot nai, takot nai, cókti nai. Allah, Mog bagir loi lorai gorí no farir. Allah, Mogor tottú cókti asé, tottú kudurot asé, tottú pawar asé. Ó Allah, tui ozat no né, Baitul Mukaddas, Baitullare, Allah, pablik sára, insán sára rokká gorí, Abraha bacáre, Allah, tui hálak gorí faijjós de zat no né buli hoi, Allattú zattor mazé magiba, Allah formadde, "أستجب لكم." Hámai tuáñrar dua kobul goijjum. Subhanallah. Allah fare né no fare? Añárattú hímmot no táileyo, añárattú cókti takot no táileyo, takot cókti asé hattú? Abraha bacá hoiyóre, e Yomonor mazé uggúa bacá, hoçé ze? Yomonor mazé íte bóle gabdarai gorí, e Baitullah ekkán baindé de. Ki baindé de? Kaba gór baindé de. Ki baindé de? Kaba gór ekkán baindé. Hóde dun tiya hóros gorí kene Saudi Arob zaiyóre towaf gorá foré. Eilla dizainor, eilla kalaror, añí bani no fari né de. En hoi mistiri lagai di Kaba gór ekkán baindé. Mokka Córifottú manúic uggúa eçé giyé. Íte hóde Kaba furi, fura duniyar mazé ekkán tái faribó de. Hoán? Kaba hoán tái faribó de? Ekkán sára diyan oinno fare. Íte hóde loi. Ratiya bóle ítara onna bekkúne fayana gorí diye, subhanallah. Ítara ki onna de? Kabar bútore ki gola diye? Fayana gorí diye, ledar gorí diye, oindara diye. Ítara hóde Abraha di honikka no, o Kabar maincé goijjé de. Hon Kabar? Hon Kabar maincé goijjé de? O Kabar maincé de goijjé de hoi, átir lockor loi, mor muhtaram buzurg dustó, e Abraha bacá, Kaba górollar górore báñgibolla aiccé. Har górore? In lamba hotá asé, in sóf gorí hoói didde. Kaba górollar bacá aiccé de re, Abdul Muttalibor e ussara di tare dóri loi zai, uththúnot dóri loi giyé. Har dóri loi giyé? Uththúnot dóri loi giyé, hóbor diyé, "Ó Abdul Muttalib, Rosulor dadari Mokkar president, añí Kaba gór báñgite aiccí, tor uthore walai, tottú ki gorá foré gorí faribi, hímmot táile mukabela gor goi." Etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Abdul Muttalib, Abdul Mokkar manúic ól bekkún córi zogói, bekkún mura zogói, bekkún gaa córai felo, Allar gór Allah hefazot goríbo. Allar gór Allah ki goríbo? Hefazot goríbo hoi. Abdul Muttalib giyé, zaiyóre hóde, "Abraha, añáre uththún di fela." Ki di fela? Abraha bóle hóde, "Tuñí to añí beci giyani manúic buli dhaijjí. Tuáñra ze górolla foran di felor, gór yíanore basaibálla aiccó buli dhaijjí. Yá góror hotá no hoi, uçór hotá ká hoór?" Abdul Muttalib hóde, "Gór yíanor malik Allah." Góror malik hon? Allah. بیت اللہ کا معنی اللہ کا گھر۔ Yían har gór? Allar gór, Allah hefazot goríbo. Unor malik tái. Ar gúnolla aiccí diri. Óne ki? Tor Allah hefazot goríbo. Hóde keén goríbo na? Tui za, tor uçí za. Tor Allah keén gorí hefazot gorí sai hoi de. Mor muhtaram buzurg dustó, etor mazé Abdul Muttalib lagi goi, Allah Rabbul Alamin ezzon ezzon target gorí gorí, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Allah hóde no dekó niki, o ashabi fil áti ólar loi keén goijjé de, ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Ababil hodún fokkí, zun bárottún mare cóna, thór mazé uggúa fattór loi, dui théngot duwá fattór loi, e mugullalla uggúa, korimullalla uggúa, e tuntunnalla uggúa, mentunnalla uggúa. Un accíl tará nami nami kero mane, zar nam mazé ziba target gorí diye, matá sai gorí, matár mogos loi, feçor áti gín bekkín bair gorí, fayana rasta bai nelai, ze gurar uore uththíl, ze guadar uore uththíl, ze uore uththí ibare dara siri, odor mazé dhail banai félaiye, subhanallah. قادر قدرت داری، هر چه خواهی ها کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Ó Arkanor musolman bái ókkol, añárattú himmot nai no faridde, añárattú takot nai no faridde, dhung nai no faridde, kissú nai de, himmot nai de no faridde. Mogor añára ze Allar uore iman ainní, Allah ibar cókti ehóno asé né nai? Allah ibar hañsé zodi fuañitta uribe ekkun, ó juwan ókkol, تا نگیری کودک هموفروش، رحمت حق در نمی‌آید بجوش. در دنیا توبه کردن، ó musolman jomaat ókkol, juwan ókkol zodi touba goródde óile bóle, ó musolman jomaat ókkol, در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، وقت میر گرد زالان می‌شود پرهیزگار. Ó juwan ókkol, sára zibon zuwa kélaiyó osubida nai, sára zibon nas gan saiyó osubida nai, sára zibon zena goijjó osubida nai, sára zibon mod háiyo, gaza háiyo osubida nai. Aziya zodi aiyóre fuañitta uri Allar hañsé maf sódde óile, Allah hoódde, أستجب لكم, tuáñrar tamam masala hól gorí diyum. Allah fare né no fare de? Ei hísabe Allah Rabbul Alamin añára beggúnore za hoiyí, ín mozin amol gorí, aziya raittanore ebadotor maze háraibálla, Allar hañsé guná maf saibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Añár bái uggwá beci duk gorí aiccé, mogor añár maze